Ezao, ravoravo tafiaraka amintsika jiaby neto amin'ny poinkareny amin'ny fotoagna azy ety dia navy amin'ny fotoagna zegny ny andesantsika mpanakanto vahiny. Ny agnatin'ny fandaranantsika ty magnano mbalatsara ho antsika jiaby, magnano mbalatsara koa ho an'ny vahintsika Indra Zanakifasy. Akory mamy mbalatsara anao? Mbalatsara Jean-Luc. Magnano mbalatsara antsika jiaby koa zay olo mizahagny. Akory alavako abe, ino vovô. Zay boka fomba aminay. Zay fomba anjareo antakaragna amin'ny ankitiky zegny tsika izay. Izy moa dia mpanakanto anankiray zegny hoe ho fantaritsika bebe kokoa ny mikasika izy neto amin'ny point carré amin'ny fandalovany ny aty Tanarivony amin'ny fotoagna azy ety izay. Dia mba ahaizantsika izy tsara beky misy ira zegny ny nataony izay Ankarabe lohatenina Karabe zay dia walatsika ilo ny extrait zay beaucoup tsika mbrosony amin'ny koragna zegny ataontsika miaraka amin'ny Indra. Yeroko mande baratsange mandala vantsitika Ankarabe ye farti mar mety ambariko anao e kaza misalasala fa vy mizaha tanagna raiky andrefana kodoro foya ankasomborogno tanàna misy loko sisiky maloky angofagna vare fasiky tsitsindroko natao mongoro Zay ny irany mpanakanto Francisco moa zegny ny anao nagnano izy ary agnisan'ny hoe na dia efa misy iranao taloha fa igny agnisan'ny nahaizan'olo anao. Fa tenenga voalohany ino tonga anao safidy hoe ndao ity hira raiky ty ho ataoko tagnatin'izay Indra? Ino tonga safidy? Izy zegny navian'ny hira igny. Za baka zanak'Ankara. Zanak'Ankarabe za ary hira igny koa fa nankafiziko fa ela. Izy igny am'izay fa nataony dadane baka Francisco igny. Ah ouais. Izy mbala fianakaviagna fô zegny zay jiaby. Izy efa nataony cover satria tegna tompon'ilay hira Bilo. Fa Francisco fô zegny ny tegna chanteur tagnatin'ny groupe-ndreo tagny taloha tagny de Francisco amin'izay de nagnano cover hira igny tafara. De izy koa fa nataony igny zegny nankafiziko be le hira satria mivolagna tanànanay tany favianay nankafiziko izy de nangatako tamin'ny ray aman-dreny nisoragna koa maireo tsy natity ary tsy nandafo fa anao zanatany anao zafinay anao havanay tsy problème ty izy avokoa atova. Ah ouais. Zegny le Tamin'ny firy tamin'ny plus? Tam 2023 izy. 2023. Ouais. De ny magnaraka zegny zegny Indra Zanakifasy. Indra zay donc ataoko hoe tegna ny agnarana tsay? Ouais. Le Zanakifasy mba tiako mba zavainao an'olo jiaby zegny ny mizatsika hoe Indra. Ya, Zanakifasy zegny ya tegna marigny agnarako Indra Falimody. Indra Falimody zay tegna vrai agnarako. Fa Zanakifasy zegny aminay agny boka na marobe na tsy aminay agny fa matetika amin'ny farifatry regny misy fikambanagna Zanakifasy karaha zegny. Izy zegny olo jiaby baka amin'ny tany favianay zegny presque mitona zay ty Zanakifasy satria Ifasy zegny arantegna ranonay agny tegna rano maventy baka ambony agny boka jusqu'à Beramanja io. Ah ouais. Koa tadidinareo pont tapaka mbola tsy vita izy jusque jour de io zegny le pont Ifasy. De zegny mahatonga zay Zanakifasy zay jiaby baka amin'ny poriagna agny Zanakifasy aby zay jiaby. Ah ouais. Tsy haiko fa misy toka za navinareny ohatra hoe katon'ny Zanjamedy Limorady zegny boka amin'ny faritra io koa. Olo araiky fô zay jiaby. Katon'ny Medy igny zegny mbola pravavy mamanay ndraiky mamandro. De zay zegny Penada zay jiaby. Ah ouais. Mbola tany araiky fô fasigna araiky. Ary Limorady koa zegny mbola ary Zanjamedy. Ralainy ya. Ralainy. Ah d'accord ok. De ny magnaraka zegny am'zegny maromaro ihany hira zegny ataontsika hoe efa niboaka fa kataony manao ka tatajo zay tegna na hoe zay mpanakanto Indra zay. De izy koa somary mba tiako tantarenao koa ho an'olo zegny ny mizatsika hoe inona tonga hoe nanjaka karaha ty allo za hira. Inona tonga zay mba tantara aminay koa Indra? Ya, izy zay tsy hoe ke zany zakaragna allo za hira tsy karaha zegny izy fa tegna hoe nirigna hatramin'ny mbala hely hafanagniry za mbola kely zany nampalaza slary wa fandrama regny mbola hely za tamizio fa haiko par cœur jiaby hira aloha taloha jiaby za zegny ka fa hira miboakany any za mbola hely fa tonga de fa haiko na leçon naka fa tsy haiko fa hira fô raha diniko karaha zay za mbola hely de za aminay koa fa bébé
nagnano chanteuse zegny za nagnano chanteuse niasasa tamin'olo maromaro fa za avy teo après amizegny kofa leralera nisy partazato hely igny za zegny volanko mba hagnano nakatsôfo mba ho tian'olo karaha zegny le nanomboko nagnano izy tamin'ny 2023 ah ouais dika zegny ataony somary mpidianako kely tamin'ny voalohany hoe anao zegny teraka tambelobe tombo tambelobe sa ya teraka tagnaby rano fasy za de tombo presque tao fo koa satria zay zegny mipetraka lalabe amin'ny sisiny goudron taty fa tsy fankalavitry loatra fogna izy koa fa lera mandeha mody an-tanàgna agny lera mody aty karaha izy karazana nisy tanana roe zegny zay tasiragnina teo zegny tegna tanànanay ty nipitrahanay fa agnaby rano fo fa vianay karaha zegny ouais de ny magnaraka zegny amizay koa hoe fizavagna izy tagnavatra tagny nisy anao de ny amin'ny fotoagna zao ty mandalo tanàny amin'ny resaka lamozika araka fizavanao izy ino ma nilagna hoe antena koa zay malaza amin'ny faritry misy antena agny de somary mba miboaka elo hoe ino tanao hoe nilagna zay ho anao manokana izy igny boka zegny aminaka manokana mandinika edy anao boka zegny mila mitombo zegny raha raiky izy koa maniry raha raiky mila mitombo za amizay zegny tamin'ny faritra aminay tagny fa commence regny hely tsendriky be edy fa commence regny hely ya ke mandiniky zegny anao za mo lagny dianahy ty lagny nety sa tokony mba hitekiteky hely izy ty volaniko tokony andehandeha hely fa aleo andeha capitale igny tsôha koa avy agny mo hitahitan'olo ary nisoragna mo navy aty voare tsy nataonareo nkilabao fa tonga de niresinareo navy aty oy ravoravo misy extrait na hira zegny anao lefa tamin'ny baka io fa zo hira mitondra teny hoe laligny rano de ino koa le ataontsika hoe ny navian'igny hira igny nitantarany zegny elo hoe ny fiara-miasa tagnaty zay koa nisy indra ilaligny rano io zegny hira io tegna mary tsy za auteur compositeur anazy fa zokovondry zokon'olo jiaby zokon'olo jiaby zokina soragna moa izy mbala taminay tagny za izy fa nandefa message taminany satria misy hirako hitahitany taty nandefasany message za anao izy tiako talentanao izy anao mavia de nakasitrahako tegna makasitraka izy zegny za amin'igny de navy taty za namezany hira igny tio izy atao fa magnevanao magnano izy ty izy amizay natao de nandeha agny fa angatagny zegny anareo mba ankafy olo jiaby fo izy volanao zay fa boaka le hira tiako izy ngatagny mba ho tian'olo jiaby feky de ny magnaraka zegny amizay izy koa ataontsika hoe ny olo mbala mety tady fo reo ny agnatin'ny YouTube maro samihafa fa izy koa ataontsika hoe ny tegna ny hoe karazany rythme hira gantokira zegny an-tegna ny ataony indra zegny amin'ny ankapobeny naka tegna naka mihetsiketsiky fo salegy ary la plupart ny hirako salegy aby za ndraiky misy zoklova roa de reggae araiky de misy watcha zegny agny mbola tsy niboaka fa efa magnomankomagna tournage zao fa la plupart ny hirako jiaby salegy aby za zegny tia rythme mihetsiketsiky za ndraiky tsy de mahay magnohitry fa za fo tia question raiky magnaraka ty tsy hoe za mahitanao tsaby de za nandefa question ty fa anao manambady za ouais fa manavady za dommage ok de ny kasika amizay izy koa mizanao de mampatiako tany hoe moa ve rehefa hoe anao agnaty lamozika ataontsika hoe mitady toe-batagna so vatagna anao mihitsy efa karaha io anao ve miteza vatagna avy any vatagna anao zegny hoe vatagna maniquin io yakora maniquin ok izy ty zegny tegna marigny naventy za io za taloha madiniky fa za zo tsy hay izy ty asa kizemby tsy hay tsara tariny io ny tsy hay aminany fa za izy igny naventiventy hely fa miezaka ndraiky magnano régime tsy fo trop loatra izy ty mandatritra vita hetsiky mihitsy mentany ke miezaka magnano régime fô za fô trop izy ato tegna naventy be José izy trop trop izy ty ato tegna ny trop afa mavesatra be Volagnao fa hoe ary zay mihitsy ndraha misy hoe nataontsika hoe iny koa ny tapatapany avaritra jiaby igny efa maro ihany ny tany zegny hainy hoe efa nandalovagna nanaovagna ny show maro samihafa izay ka tiako aviagna tamin'ny vola anao vola za agnano ndraiky jusqu'à navy amin'ny place zegny misy anao zio ty ino zany ataontsika hoe ny technique nanagnanao na hoe raha mety ambaranao fa hoe satria
anao navy efa misy pira fotio efa misy pira lehilahy teo mpagnasa legy efa misy viavy teo mpagnasa legy fa anao navy zay anao refa napetraka hoe na ide efa misy eo fa za koa navy za koa zy dia za koa zy managna couleur anaka ty inona fa anao naresy lahatra tegna anao fa hoe ty avy agny fo ty izy igny zay tegna tsy haiko izy igny na ho avy agny na tsy ho avy agny fa izy foana ataoko fo satria le raha tiako za boka agnano i rythme malemilemy raha le raha zegny tsy de na za mbala tamin'ny fotoagna za chanteuse agnano slow tegna gidragidra tsy de haiko zegny raha za fa zatra wa fo zegny ninady tonga de fa maresaka fo de za koa fa nagnano izy nataoko am'le hoe atiavako izy zegny ninaka ataoko am'le tiavako izy raha ty engany mba ho tian'olo na igny fo zegny ninaka tam'le ke io ve tsy sarotry matetety baka amitsika agny zegny hoe samy mafilora tiako volagny tsy sarotry fa hoe agnatin'ny groupe dia viavy zegny no leader agnatiny io tsy sarotry ya izy ndraiky boka tsisy asa mora miasa mora tsy raha zegny karaha ataoko zegny asa ty mbala tsy endriky nitondra tsy endriky leader za fa maro zegny le expérience ndra hitako natondro olo aby leader taloha za mangala onogno fo de za amizay koa fa nagnano boka za fa tonga de vognona za raha fa vognony marigny namory musicien za grand complet nagnomagna solo koa ma za fa paripare raha jiaby 2024 igny zay tsy beriny tsy mbola nandeha loatra fa amin'ny 2025 ty presque manao solo mihitsy ya de favognosagna zegny nisy favognosagna tegna nisy aminaka mangataka mba olo sy lavitra fo eky zegny de ny magnaraka zegny amizay mbala amin'ny ataontsika hoe ny tontolo resaka la musique katon jeu ty ohatra misy extrait na hira zegny efa mandehandeha agny hoe tsy mila jombilo zay koa iboaka ino koa mahatonga zegny hira fo sa tegna tsy mila amin'igny ty izy igny zalahy aleo zavaigny tsara le raha izy boka misy karazany jombilo karazagna jombilo zegny misy karazagna araiky fo sa roa telo karazany telo donc misy jaloko misy jombilo de misy araiky tegna jombilo de ohatra zegny atsika miaraka tsy atsika roe zany liky misy problème ndraiky magnano tava ohatra fo eky devant caméra yaho volagninao izy miaraka zegny atsika anao miasa anao za miasa anaka asa za zegny misy moyen mitsika roe fa anao zegny ambanimbany hely afaka za magnampy anao igny tsy problème aminaka fa misy araiky zegny tegna alaigny baka akagny lehilahy igny bogosy hely menamena sogny alaiky milelatsogny izy nono de tarmigny ake anao tsy mahazo miasa fa toka za fa mamelogno anao no igny zay vangagna lamba vangagna 4 vangagna nino tegna tsy fitatrako le raha za volanaka mbala hely loatra volanaka mbala hely loatra zany ke problème zinak mety tsara zy ao fa tsy tatrako hoe ale volako tsy zarizay koa amizare malao fa malavory tsy mila malao za ke zany misy olo mivola matetiky hoe na amin'ny araiky volanao tamin'ny voalohany izy koa zay koa fa magnamia lehilahy mivola zay koa fa magnefa lehilahy fo zay fa jombilo fo io ny tsy haiko magnavakavaka na araiky famino araiky volagninao ziky mifagnampy possible ataon'olo fo na za zao nalainao an-tragno baka aminay agny nalainao an-tragno na avy aminareo agny za misy problème atsika lafiko ambiny papako fa jombilo anao amin'isa tsendry nalainao baka za nalainao amin'ny ombidimy amin'ny tragnonao aza mipetraka anao mamelogno za par mois karaha manao zay mianao za i am'lo matsika tegna nisy problème tampoko am'izay anao loso zany de nandafo ambony papako araiky ary nagnapiako ya akory agnaranao amin'jigny tsy jombilo ndraiky zay boka le raha tiako karaha journaliste mifagnampy araiky zegny zay le mifagnampy tokantragno mifagnampy fa izy ka hoe anao alaigny baka akagny velomiko anao tsy mahazo miasa tsy endriky tahatrako zany lika malay loatra volanaka de ny magnaraka zegny amizegny zio ty moa efa ataontsika hoe efa ho avy ny farantaogno efa novembre atsika ho avy koa ny décembre tsy ho ela be zio ty izy koa ataontsika hoe ny programme zegny mety misy agny surtout en bonne année an-tragno fosa sa hoe mety misy programme amizay iny raha izy igny tegna ialagnatsiny ialagnatsiny aminao magna jiaby satria maro be appel maja amin'ny resaka programme en bonne année Noël fa za tsy atatra
fainareo velon-tegna ty tsy araiky baka velon-tegna de misy course hafa an-tegna koa manigny vadin-tegna lavitry aleo andeha anambady hely atsena andeha nambady hely atseniko za telo fanjava fonaiky za mandeha manambady egny izy koa fa vita telo fa za afa misaraka baka ka afa mody aty mody koa ya afa miasa ary za ndraiky vao miasa mare mentany ty fô tegna mentany am 2026 koa miasa fô lagniny maloha décembre fa tsy tatrako i mana milelatsiny magnano TikTok igny fivolagnan'izy io tsy gasigasy olo zegny agny sa vily fa zafody man sa fo izy koa ndraiky nakoatran'zegny ataontsika hoe ny projet raha mety mbala ho isy ny amin'ny anao sy ny carrière anao iny raha mety mbala ho avy ao Indira surtout iny koa zegny ataontsika hoe ny tanjonao amity resaka hira satria manko misy fotoagna koa misy zegny olo mihira igny zegny mihira fo because i raha juste somasoma fo anao zegny ka sa ino tegna ny raha mety ho avy Indira tanjona aloha be tegna maro tanjona indrindra fa legny ny fanahita nandalovanay amin'ny tanàna fa nandalovanay zo mety mahay fô mbola tsy endry nisy tanàna raiky tika nandalovan'ny Indira nanegniny tsy raha pare tsy endriky nisy ngatagny tsy hisy mihitsy matetiky raha misy zay midriky amin'ny tanàna so koa Indira zegny ty tsy avy agny rojo taitra ry miaraka raha midomagna amizay zay magnapetraka izy ao io rovo taitry mitsidiky moramora karaha zay ataony viavy zegny ke fagnomanagna zegny amin'ny voalohany satria legny fanahita zay tamizigny sononay mbala ambany mbala hely satria le raha mbola vao commence fa angataka amin'ny taogno ty izy koa fa avy mentany io mety mba fa maventiventy eky sonotsika amin'izegny miakatra moramora fô boka tsika fa nangataka amin'ny tompo zegny mba tsy hisy sampona zegny izy le angatagna ke ambiance tsisy salasalagna ary musicien koa moa presque professionnel jiaby anao fa tsy navozona hoe nanomboka impa question koa nanao niany hoe ny hira dia tonga dia nagnano miaraka amin'ny musicien grand complet tsy mampavozo misy makolo manao allo fotsiny atao DJ nazy izy ndraiky boka tsy maintsy fiainagna jiaby tsy maintsy misy raha vozoagna fô fa arakaraka riskinao fo zegny aia fo zay mampalaise anao hoe miaraka musicien sa DJ désolé fa DJ tsy haiko mihitsy zegny problème sérieux tegna le tsy mahay za tô nisy fotoagna magnano hely fa karaha magnano karaoke igny za magnano raha izy tô regny vita hazala tsy libre zegny za fa zatra le micommande stop ela zegny manafoabe zegny gitara fa tsy endriky zao batera fa malô zay zatra micommande karaha igny amin'ny DJ amizegny vaovao zegny le raha aminaka mety mbala ianaragna mety ho haiko fô izy fô pour le moment tsy endriky haiko ya tsy haiko zegny le raha za izy koa fa nagnano la musique koa zegny fa niasa tamin'olo grand complet fô agny le olagna parivo ka satria volagndreo zay fa hoe izy koa olo baka koa andeha ary tsasapy izy fa ataontsika hoe tegna niegny tagnaty resaka la mozika amin'ny ankapobeny zegny anareo dia navy amin'ny fotoagna zegny any amaraparangatsika izy tegna mampisoragna be anao e nandalo aty Tanarivo isora koa mazoky vony zegny any ataontsika hoe nafahatsika ny trotra agnatin'ny ty koragna zegny ny ataontsika ny aty amin'ny avaratra magnotry aty 67 hectare zay ka mba niafitra anao an'olo jiaby zegny any mizahantsika na ho an'olo zegny efa mahay na ho an'olo zegny antseniky mahay niafitra anao an'olo jiaby zay Indira voalohany aloha zagna metraka hafatra fisoragna malôha isoragna anao Jean-Luc mba nahita zay ya isoragna zegny équipe-ny Point Carré jiaby indrindra fa anao mba nahita ty misy vitsivitsika nandalo hely karazagna hoe mbola vitsiky boka zay zao ko par rapport ny le raha mandalo amin'ny fiainagna zao ty ko amin'ny artiste jiaby mbola vitsiky zany ty éléphant ry agny ana mbola vitsiky boka akatike mbola hitanareo fo zay egny ke nankasitrahagny anao havako tegna isoragna maventy fô zagnahary mamaly soa ho anareo de magnarakaraka zegny mankasitraka amintsika jiaby koa ho an'izay fanankafy de mangataka am'izay mbala tsy mankafy mba hitandregny hirako izaha karakory amin'ny YouTube agny fa misy folo zay hirako ya de mangavy zegny mba izaha karakory marigny moa vaiavy ty satria mbala maro kolo tsy mahay zazy io ke legny ny mahita vidéo ty zegny mba hitsidiky izaha amin'ny YouTube Indira zanaka ifasy de zay zegny afatra
Isarantsika jiaby zegny ny za zay teto igny zegny magnaraka dia tsika zay mila point carré magnaraka izy koa misy ny iranazy vaovao dia hozaraigny amintsika ihany koa zegny ny eto amin'ny point carré ke magnano fisaoragna ho antsika jiaby ho an'ny magnaraka koa nareo ela tanarivo eto avy an-tany andalovagna antsika beky tsara koa valany agny mazigny valany tena valahy fô iso antsika jiaby zegny za ho an'ny magnaraka koa eto amin'ny point carré